14.57 is in moaie richttiid foar Jappie Veenstra út Koatstertille. Do hast dy opjûn foar Boer tsjin Boer. Wat ferwachtest fan dizze wedstriid? Nou, ik moat even korrizjearje dat myn frou my opjûn hat. Dyn frou hat dy opjûn? Dat gebeurt mei in e-mailtsje bûten myn eigen witten om. Mar wiest dan direkt wol entûsjast? Ik fyn it wol hiel leuk, ja. Ik fyn it wol hiel leuk om te dwaan. Ja, leuk om te dwaan, mar wol avensearje, Jappie, tinkt ek syn maat Wiebe Feitsma. No, moat ik derby hâlde. Lûd stean. Oeh, dêr gong er sawat. Ja, is aardich tûk. Rydt him er prachtich yn. It giet by Boer tsjin Boer net allinnich mar om tûk trekkerride. Want dy trekker is net mear as in stik ark. De greidboer giet it om it fee. Dus skitterje de ko en de bolle yn dizze rige. Sa spylje we nije wike Memory mei de kij fan Frâns Idsinga. Lit de kij mar komme. Letter moatte de boeren skatte hoefolle molke de kij fan Haai Ketelaar jouwe. De hokkelinge fan Folkert Jongbloed út Wurdum moat om it hurdst ferweide wurde. En we komme ek noch op 'e feekeuring yn Warkum. Mar no werom nei de einsprint fan Jappie Veenstra út Koatstertille.